ja läksime. Esiliiga kohtumine on alguse saanud. Siit vahepeal Verko on ka ründamas, tuleb siit päris hea löök, aga tuleb see pall madala kasti, nüüd ei saada pihta, aga saadakse teist korda pihta ja see läheb järgmiseks nurgalöögiks. Nüüd on korrakastis. Jätkab see rünnak siit, Vaherna saab löögile ja ei ole paha üritus. Äkki nüüd palliga võtab ärepäät ette ka, saab mööda sealt, aga tuleb see pall kasti ja läheb posti siit. Ja läheb posti siit ja Velko iga rünnakuga järjest ohtlikumaks minemas on. Kas see oli Soubult see, kes sealt löögile sai igates? Püsti ka ja Mägi saab uut nurga lööki andma, läheb see pall kasti jälle sama mehe peale ja jälle samad mehed oma vastamisi ja korralik segadus seal kastis, aga lõpuks on ja antakse see pall üpris lihtsalt jälle ära ja on Velko võimalt kiiresti tulla, nüüd on jõud ees ka. Proovib kauget lüüa, oi, ja tuleb teine pall ka ja nüüd ei saa raami seda palli. Nüüd isa songiseb seda palli raami ja poole ajal saab see mees endale küll päris palju tuhka pähe raputada, aga mis momentist hakkas Saupõld löögipositsiooni otsima. Ja Velko igale nagu mainitud sai, iga rünnakuga järjest. Aga tavasalu rünnak tuleb siit ka. Tarjalik ennuste. Kasti madal palli ja kui peenelt lükkab Vaherna sealt värava peale. Velkole ja koha pealt tuleb siit, tuleb pall kasti ka, natukene madalaks jääb ja Tabasalu mehed saad palli kätte. Tuleb veel üks põrge Mägi nüüd palliga, kas vajutab otse, vajutab ka, aga see läheb mööda. Mehed muidugi ise loodavad, et päris nii ta see kordi veel ei lähe. Kui sööd tuleb siit ja nüüd on palliga karjäärik ennuste, kas saab siit löögile ka ja saab ka, aga siit jääb eest üles Sossi palliga. Mägi tuleb pall kasti madalalt ka ja ei ole üldse paha pall, aga seda teist. See ongi see pea mitme mehe vahelt ja Vaherna on väga lähedal, et seda palli kätte saada. Nii, Mugra uuesti, nüüd on äärepeal ruumi, tuleb keskele ka, kas nüüd lajatab peale ja on sees ja korralik segadus seal oli. Päris täpselt ei saanud arugi, kas lõpuks oli sees ei olnud, aga reaktsioonides võime eeldada, et pigem oli sees ja tundub, et see läks nüüd Kristeli kätte puutest või kätte vahelt sisse, aga korralik pauk ka muidugi Mugra poole pealt, sel mehel ikkagi löök on päris korralik. Näeme kordus ka, nii siin see on. Vaatame, kus see rünnak üldse algas ja väga hea pikk pall Mugrale. Ja oli seal piisab palju ruumi ja väga hästi tõmbas keskele. Vaatame nüüd lööki ka. Tuleb ja täpselt esipost ja seal löögi tugevus oli piisavalt tugev, et Kristelil ega seal väga palju midagi teha ei olnud ka. Näeme siit nurgas ka seda. Äkki näeme veel paremini seda. Olukorda siit, nii tõmbab ja siit ei saa keegi kätte taal nüüd, kas läheb legendikat proovima ja Karmal on isegi et raskusi seal selle löögiga. Aga üsna huvitav poolega oli selles mõttes, et ja siit tab päris ohtlikult kohe, etab leiab üles omad mehed ja siit saab nüüd veel kuuesti proovib kaugelt, ei ole mitte paha üritus. Nüüd Velko väga hästi uuesti, tuleb Mägi poolt pall kasti, nüüd jätakse Mugrale löögile ka ja tuleb teine ja see teine tuli natukene lihtsamalt. Jäeti sealt see pall täpselt löögi peale, väike puude kõrvale ja vasakuga väravasse ja nii lihtne see jalgpall ongi, kui oskad mängida. Ja Mugra saab kirja siis tänase päeva teise värava. Ja kui ma nüüd ei eksi selle infoga, siis see peaks talle olema selle hooaja jooksul, kas äkki juba siis viies liiga värav. Peaks nii vähemalt olema. Aga Mugra on näidanud selle hooajal, et on arvestatav osa Velko võistkonnast ja seda nii mitmelgi korral tõestanud.
tuleb siit ja tuleb ja päris korralikult ja võt nii, Mugra lööb hätriki täna siin Tabasalus ja korralik klitter oli ka, siit oli korralikult kuulda seda, kuidas see pauk sinna väravasse läks ja ma praegu tundub küll, et nagu mainitud sai, pigem tundub, et see mäng on Velko käes ja seda neid sõnum mulle siin pigem täna kinnitati ka praegult. Ja Mugra lööb tänase mängu lausa kolmanda värava. Ja igati võib ma arvata selle üle uhke olla küll täna. Vaatame siit ja no Eestele hästi tuli vahel, aga seda pauku enam sealt kätte ei saa ja niimoodi ta käib. Ei ole midagi teha, natuke liiga palju ruumi Mugrale ja selle mehe jalg on üsna täpne. Siis värskuste klassigades väljakule tuleb. Ega ei ole ka tegelikult lõpuks kiire. Ega on sugugi mitte. Siis on nende jaoks sobilikum ja siit tuleb veel üks üritus. Ja tuleb nüüd veel kobot pallkasti ka. Seal on suppa olemas ja päästab selle olukorra ära. Ja tuleb veel üks lööki ja saab löögile kohe Petmanson, aga on praegu rohkem tulemuslikum olnud kui Tabasalu energilikusus ja nüüd, kus on alles ruumi Erki Mõtusel ja kas nüüd vajutab ära ja vajutab ka ja 4-0 on selge ja sellega see mäng on ka läbi. Ja kui palju ruumi tekis seal Erki Mõtusel hetkel? Ta oli nii palju eespool tänu sellele suurepärasele söödule, et tekis isegi küsimus, et kuidas ta nüüd suluseisus ei ole, aga ei ole ja nii ta läheb. No, väga suurte jõududega, muidu oli Tavasalu ees ka ja põhimõtteliselt kaitsefaasis oli ainult üks mees, selleks oli Kristjan Pelt. Ta jõudis ka talle kõrvale, aga Erki Mõttus ei lastnud sellele. Kristjan tuli hästi sealt vastu. Ja oi, kui hea sööd tuleb Karl Joosep Margilt ja nüüd on jälle üks võimalus ja läheb napilt mööda see üritus ja üks siis vigastuse paus, siis ega rohkem ei olegi olnud seal suuremat sorti pause ja pigem on see nii, et saab Mark siin üks ühele ja proovib kavalat üle tõsta, aga see ja kui on võimalus muidugi kohale minna, siis minna ka kohale, aga praegult esiliiga kohtumine Velko ja Tabasalu lõpeb siin ja 4-0 seisuga selge Velko ülekaaluga mängu jooksul väga palju küsimusti tekib ka, kes tänase mängu enda poole võtab ja poole.